Buenos días, señores, un día más, una aventura más. A ver si me alcanzan a oír, ando medio madreadón de la garganta. Y vamos ahora a cambiarle el cram shaft sensor. Ya le cambiamos el camshaft sensor, ahora es el cram. Vamos a usar una Dadito 10 con dos extensiones. Yo no tengo para alcanzarlo, pero allá derecho, aquí derecho, aquí derechito, aquí ahí está. Aquí tomamos la llanta, ya la levantamos. Ahora es quitar el sensor, pero está metidillo ya para adentro. A ver si no le batallamos, pero lo aflojé poquito. Es más de quitarlo, aflojarlo. Y ahorita vamos a ver cómo meto la mano porque sí está algo enredosito, digo yo. Pero es hora del crankshaft sensor. Es que el otro día me estaba saliendo códigos, como les dije, y ya cambiamos con varias cosas, pero no dan. Ahora vamos a cambiarle otro, a ver qué, porque ya me trae loco esta troquita. Chevy Colorado 2004, 3.5 el estándar, V5. Aquí tenemos el nuevo que vamos a ponerle y acá les enseño. Yo lo encontré en el O'Reilly. Busqué en el Amazon, no lo hallé. Busqué en el AutoZone, tampoco lo tenían. Y lo tenían en O'Reilly. A pesar de que está bien grandote, como que serán como 4 pulgadas de grande cada anillo. Pero vamos a ver. Se lo vamos a quitar, ponerlo, a ver cómo nos va. Un día más, una aventura más, amigos. Ahí luego les pongo el video, cómo se mira. Y bueno, ahorita vamos a ver. Bueno, ya quitamos el sensor. Tiene aceite hasta adentro, mire. No sé si es aquí el paquecito está ya, pues, ¿cómo se llama? Derretido. Miren, ese es el sensor. Pienso que sí, ya está jodido. Allá está el hoyito, ya se mira. Hasta en la ploga tiene aceite. Ya está bien dañado, pienso yo. Miren, la diferencia, pues. Pobrecita. Yo soy el segundo dueño de esta troquita. Era de un viejito y él la tenía abandonada por un año. No, como por 3 años. Se la regaló a otro familiar, no la quiso y yo la compré. Pero, pobrecita, no le habíamos hecho nada, no le he hecho nada. Y ahí la traemos. Pienso que también ya miren, los bracitos ya están de tiro jodiditos. Pero esto es, amigo. Bueno, un día más, una aventura más. Vamos a ponerlo, tratarla y a ver cómo nos va. Gracias.